räägime nüüd seksist. Nüüd läheb asi siis natukene särisema, loodame. Ja lavale tuleb Mare Bruks, kes on naistearst ja seksuaalterapeut. Tervist. Mina jään ka siia kõrvale, sest me räägime sellest nüüd siis kahekesi, et peame natuke dialoogi. Ja ettekande pealkirjaks panime Viagra revolutsioon, erutunud eakad. Ja kui see mõte tuli, ma olen palju lugenud, kui Viagra tuli, ma mäletan, ma elasin siis New Yorgis, hakati Ameerikas rääkima, et mehed said tagasi korraga oma mehe au, enam ei pidanud kartma kadunud erektsioonide pärast ja nüüd elavad ka eakad aktiivset seksuaalelu. No sellest on mõneti nagu raske rääkida, me ei mõtle ju sellest, et meie vanemad seksivad, aga kui me mõtleme, et meie vanavanemad ka võib-olla seksivad, siis no see mõte on kuskil hoopis kaugel, aga tegelikult ei peaks olema. No ei peaks muidugi. Kui ma hakkasin seda ettekannet ette valmistama, siis ma muidugi mõtlesin, kes see vana inimene üldse on. Mulle tundus, et 75 pluss võiks kõne alla tulla. Ta peab kindlalt minust vanem olema. Mina olen 67. Aga siis... Eestis on vana inimene 52, nagu selgus Marju Laurissoni käest, tähendab, mina olen vana, mis seal siis edasi rääkida? Aga siis, kui ma hakkasin nagu lähemalt vaatama natukene Eesti statistikat, et siis me elame järjest kauem, see on ilmselt maailmas trend, aga Eestis on tervelt elatud aastate arv vähenenud viimaste aastate jooksul ja kuskil 55-selt on kõigil mingi haigus, eks ju. Vananemine on tore, kui sa oled terve elurõõmus ja kõik funktsioneerib sul nagu selles mõttes, aga kui sa oled mingi diagnoosiga, see on mingi kaotus. Vananemine, tegelikult inimesed tunnevad vananemist kaotusena, et kaob just sa kaotad nooruse ja kaotad võime kõiki asju teha ja elurõõmu, aga minu sõna oleks küll see, et jääda selle poole, mis mul on, et näha seda, mis meil üldse on. Aga ja Eestis veel eriliselt on see, et naised elavad 8 aastat kauem kui mehed ja kindla peale on vanemaid naisi, väga palju üksikuid vanemaid inimesi. Nii et kui me räägime Viagrast ja mõtleme seda pealkirja, et siis no Viagrat me kujutame ette, et seda läheb vaja, et oleks erektsioon ja et oleks nii nüüd vahekord, eks. Ja selle jaoks peab olema 2 partnerit. Üksinda seksimiseks ei ole Viagrat vaja, et seda naudingut saab omale pakkuda iga kell ja igal ajal. Aga et kui ma mõtlen nendest vanadest, kui ma mõtlen 75 pluss, siis nende hoiakud on täiesti teistsugused, kui ma arvan mingi 50-aastast. See on põlvkond, kes on tulnud sõjajärgselt ja nemad arvavad, et seksuaalsusest ei peaks nii väga üldse rääkimagi. Ma olen kuulnud väga palju selliseid hoiakud. Kõik see, miks see ei peaks toimuma loomulikult, miks, eks ju, parem niimoodi vaikselt, aga nende meelest see kehaline vananemine ei põhjusta nendele nii palju muresid, kui just see uskumus, et vanad inimesed ei peaks seksi soovima, ei peaks vajama ega nautima. Ja tõesti, et ütleme, kui me mõtleme selle Viagra peale, siis need üksikud inimesed seda ei vaja. Ja ma arvan, et selliseid erutunud vana inimesi meil ei ole ordide viisi, et see Viagra ju mõjutab ainult seda sooritust, kui inimene on seksuaalselt erutunud, siis see võimaldab suguti ja igastumist, veresooned laienevad. Et see on täiesti kindel ravim kindlaks eesmärgiks. Ja kehalised muutused mõjutavad inimest. Naistel, eks ju see üleminekuiga tuleb 50-selt ja siis naissugurmoone enam ei teki ja need mõjud on nagu üldised ja on ka seksi mõjutavad väga palju. Et on kuumaud, mis on nagu täiesti talumatud, võivad olla, inimesed ei maga öösiti, sellepärast nad on närvilised, väsinud, ei soovi lähedust ja ka seksi seisukohalt on nagu kõige rohkem see, et tekivad muutused tupelimaskestas, et see ei veni enam, see on valus, see läheb katki vahekorra ajal ja tõesti, ma olen naistearst, ma ikkagi küsin aeg-ajalt inimeste käest, kuidas neil seks läheb ja väga paljud on lihtsalt üle 50-sed on lõpetanud seksimise,
et lihtsalt sumbub vaikselt, et ma tahan öelda, et seks vanaduses kindlalt väheneb. Aga ei pea kaduma? Ei pea kaduma. Küsin ma hirmunud. Ja, absoluutselt. Võib kõrge vanaduseni nautida üksteist, eks ju. Ja kui me räägime meeste vananemisest, siis eks ju, esiteks nad elavad vähem ja eelmisel aastal viidi läbi meestekliiniku poolt 40 ja 49-aastaste meeste tervise uuring ja nende uurijate üllatuseks ei olnud mitte ühtegi meest, kellel ei oleks olnud mitte ühtegi vaevust urineerimise ja seksuaaleluga. Et see tähendab, et inimesed vananedes peavad kohanema, eks ju, see muutus peab olema nagu hoiakutes ja suhtumistes, et see keha muutub, tuleb välja, et inimese selline seksuaalne minapilt kujuneb välja noorena ja see jääb nagu alles ja seda igatsetakse taga ja tõesti nähaksegi kaotusena, kui sa 50-selt enam nagu ei funktsioneeri ja ei tsirkuleeri nii hästi nagu peaks. Või no nagu, siis on üks nagu tablett ja tsirkuleerid edasi kohe. Jaa, aga alati on ju suhted. Mina nagu ütlen seda, et kui suhted ei tehta korda, siis seks ka ei lähe korda. Inimesed tahaksid, et tehke mulle korda, võtan tablesti sisse, et kõik läheb hästi. See kahjuks on nii keeruline. Mul tuleb meelde, kuidas üks mees mulle poest tuli vastu, ütles, ma kuulasin su loengut, aga see seks on ja elu on tegelikult nii keeruline. Et ma sain aru, et ta kuidagi oli alla andnud. Ta oli 50 ja 60 pluss, ma arvan. Aga et just see vaimne kasvamine vanaemast peast, et sa need hoiakud muudad endas. Kahjuks meil on väga palju selliseid hoiakuid, et tegelikult uuringud näitavad, et mida seksi ajal kõige rohkem inimesed tahavad. Nad tegelikult tahavad lähedust ja naudingut, eks ju. Aga et näiteks pikaajalised suhted on väga palju, inimesed jõuavad rutiini. Tehakse täpselt ühel ja samal ajal, ühtesid samasid asju ja sellest võib hakata olema väga siiber, et ei taha enam nagu seda nagu edasi jätkata, et see on üks põhjus, miks väheneb vahekord. Aga kes siis nagu peaks selle uue looma? Vahel on nii, et tullaksegi teraapiasse, me leiame uusi asju, aga et selles inimeses enda sees on see võimalus, eks ju, näha asju nagu teisiti. Et kindlasti on muutuste tegemine just selle hoiakute taga, et kui sa ütled, et ma ikkagi tahaksin oma elu nautida, et enam ei ole mul midagi kaotada. Ma võiksin proovida seda ja seda ja seda, mida noorest peast ei ole võib-olla julenud. Inimestel on väga palju selliseid tabusi, millist kohta tohiks puutuda, mida võiks üldse näha, mida võiks limpsida ja mida võiks näpuga katsuda. Nii et seal on nagu võib-olla vanast peast tulekski hea proovida laiendada kõike seda, mis tundub hea ja nauditav. Ja hästi suur mõju on meie sellel suhtumisel ja ettekujutusel seksist ja me ütleme selle kohta vahekord, eks ju, ja vahekord on siis see, kui suguti on tupes ja et see on õige. Et see on nagu see päris seks ja kõik muu, mis inimeste vahel võiks lähedust ja naudingut pakkuda, loetakse nagu selliseks teisejärguliseks, või see pole ikka nagu päris. Et kui me selle oma peas muudaksime ära, sest selle jaoks, et vahekorda pidada, peab nagu kindlasti kõik toimima. Ma ütleks selle peale, kuidas saab kontrollida kontrollimatut. Erektsioon inimesel tekib, nii ei ole, et vajuta nuppu ja kõik läheb korda. Aga see Viagra on see nupp äkki? See ei ole alati niimoodi, sellepärast, et kui inimesel on väga palju iseendaga tõenäoliselt muresid, et kui ta ebaõnnestub, mis temaga juhtub, see ei tule ilmselt vanaduses ei ole tekkinud, vaid et see on nagu tema elumuster, et kaotada ei tohi, et ta kaotab näo ja enesetunde ja eneseusu, kui talle ei tule õigesti välja ja ta ei soorita õigesti. Aga
aga ma arvan, et nende repertuaaride laienemine, eks ju, kõik, mis on nauditav, kõik tuleks teha ja kasutusele võtta. Et ja sellisel juhul me saame kasutada vahetevahel Viagrat, kui me tahaksime, aga et see ei ole ainus viis ja see ei ole ainus koht, kuidas vahekorras olla, niinimetatud vahekorras olla. Et ma kutsuksin kõiki üles, kes täna vanainimesed kuulavad seal loengut, nautima lähedust ja olema üksteisega avameelsemad. Tähendab, sa ütlesid vanainimesed, sa mõtled siis sinust vanemad inimesed? Meie ei ole veel vanad. Ma tegelikult arvan, et see puudutab üle 50-aastaseid inimesi kahjuks. Et see kehamuutused tekivad, eks ju, need haigused ja kõik muudavad inimesed, nad ei saa enam niimoodi elada seksuaalelu, kui nad on olnud 18 ja 20 ja 30. Nii et tuleb oma peas see mõte natuke ümber mõelda, mis on seks. Nüüd oli meeste närvilisusest ja ärevusest juttu, aga naistel võib see samasugune ärevus olla ilmselt. No meestel on lihtsalt see, et peab midagi välja paistma, midagi erigeeruma. Täiesti raudselt, ja. Aga et uuringud on näidanud, et tegelikult inimesed kogevad kõige tugevamaid orgasme, kõige rohkem nauditav on siis, kui on masturbatsioon. Inimene ise tunneb ja kui teine teda erutab ja et naistel on kliitoristimulatsioon nagu kõige tundlikum koht, et näiteks kui mõelda veel ikka tagasi selle vahekorra juurde, nii nimetatud, eks ju, penetratsioon või selle õige seksi juurde, siis tegelikult seda piirkonda, mis on kõige tundlikum, inimesed nagu sellest minnakse mööda ja siis võib-olla naised ja tegelikult inimesed teavad, mis nendele meeldib, aga nad teevad ikka seda, mis on õige. Nagu peaks tegema. Et selle koha peal võiksin praegu ikkagi kõik mõelda selle peale, et kuidas kohaneda vananemisega ja kuidas leida endas ja oma partneris see koht, mis on hästi mis on kõige rohkem nauditav. Ma kuulen siin juba küsimusi, et nüüd te tahate sundida inimesi oma vanadust ümber mõtlema, eakaks saamist, nüüd sunnitakse meile seda seksi ka veel peale, et me tahaksime rahulikult ise selle üle otsustada, et kui ühiskond hakkab nõudma või eeldama, et ka eakad on seksuaalselt aktiivsed, et mis siis saab, et me peame hakkama endale mingeid ebameeldivaid asju tegema. Ei pea midagi tegema, inimesed elavad nagu nendele meeldib ja see on nagu kahe inimese kokkulepe, et mida peab eriti veel muidugi rõhutama, et naiste seksuaalne iha väheneb paarisuhte pikkusega võrreldes mingisuguse ühiku võrra iga kuuga. Nii et mina vaatasin uuringutes 75+, 60% naistest ei mõtle, nendel ei tule meeldegi seks, aga 9% meestest mõtleb igapäevaselt 75+ veel seksist, eks ju. Aga see, et kui ma soovitan ikkagi olla lähedane, lähedus on inimeste jaoks nagu kõige tähtsam asi. Inimesed on loodud kahekesi ja paaris elama, et näiteks isegi kõik haiged, kes kirjutatakse haiglast välja, need paranevad paremini, kui neil on toetav pere. Meeste uuringutest on leitud, mehed elavad kauem, õnnelikumalt, tervemalt, kui neil on toetav perekond. Ja selle jaoks on vaja teise jaoks kohal olla. See kohal olemine on nagu väga määrava tähtsusega. Kohal peab olema enda jaoks, eks ärevus saab harjutustega, hingamistega kohal olemine ja kohal teise jaoks. Kui mees vaatab ajalehte ja pürnitseb televiisorit ja kui naine tahab taga juttu rääkida, ütleb paari tunni pärast, mis sa tahtsid. Et see nagu ei ole see, et see kohal olemine ja eriti seksi ajal kohal olemine. Et naiste kõige suurem mure on see, et nad ei ole kohal, inimesed mõtlevad muudele asjadele. Näiteks seesama, kui me mõtleme seda vahekorda, kui inimesel on mure, kas ta erektsioon on, eks ju, vanast peast, ütleme üle 50, kindlasti seal on häired, see ei toimi enam nii, nagu ma tahan. Siis kui ma selle peale mõtlen kogu aeg, kas mul läheb liiga kiiresti, kas mul läheb liiga aeglaselt, siis
ei saa kahte asja ei saa korraga teha, naised oskavad küll teha 100 asja, nõusid pesta, lapsi karistada ja siis kükke veel teha ja telefoniga rääkida, aga seksi ajal peab olema päriselt kohal. Ja kui me oleme kohal, siis me saame tunda naudingut. Kui inimene muretseb oma erektsiooni pärast, siis ta ei saa seda naudingut tunda, et nagu kahte asja elus korraga selle koha peal küll ei saaks teha. Et see kohal olemine on määrava tähtsusega. Aga mida arvata neist juttudest või neid üldse meid tagasihoidlikke eestlasi ei puuduta, mis toimuvad seal Ameerika eakate linnades, et tekib hüperseksuaalsus eakatel ja hakkavad levima suguhaigused ja kõiksugused sellised probleemid. Et see ei olnud üldsegi nalja number, see oli arstidele tõeline number, nad ei saanud aru, kus kohas see HIV näid seal Floridas tõusma hakkas ja siis tuli välja, et vanemate inimeste seas, et seal kuidagi tekkis neil mingi hoopis uus, ma ei tea, elu. Aga ma arvan, et see sobiv partner ja kui inimestel on aega ja võimalus lihtsalt Eestis sobiva partneri leidmine ei ole võimalik peaaegu, aga kui vanad elavad kõik koos, miks mitte ja peab ainult tõesti see on jumala õige, peab mõtlema suguhaiguste levikud. On AIDS ja on inimese papilloomiviirus ja kui on erektsiooni häired, siis see kondoom sinna peale nii väga ei sobi üldse. Nii et tuleb mõelda turvalise seksi peale vana seas samamoodi. Tegelikult minu ettekujutus on, et seksuaalharidust ja niisugust teadmisi peaks rohkem jagama. Et väga üksikud spetsialistid seda teevad, on noorte nõustamiskabinetid, aga keskeas ja vanema seas, nagu see uus põlvkond meil jõuab vanaks, siis hakkab nagu parem. Ja siis see nautimisvõime, eks ju, oleneb ka inimese tervislikust seisundist, et pärast 50 on tõesti paljudele haigusi. Ja need, kes eriti meeste puhul, need, kes peavad seksi tähtsaks, need peavad oma tervist hoidma. Et kui ikka üle oma kõhukingapaelu ei näha, siis see seks ei tule ka hästi välja, et see tervis on väga oluline. Tuleks korralikult süüa ja liikuda ja sutsetamine ja alkohol maha jätta, siis nagu läheb paremini. Et see on nagu... Mida te arstina ütlete neile meestele, kes unistavadki, et saangi infarkti seksi ajal ja surengi selle mõnu keskel? Me kõik sureme ära, olgu siis nii, eks ju, et meil on elus alati valida, midagi. Kunagi ei ole nii, et ei saa. Aga sellest teemast tuleb rääkida, et tõmbame selle teki ikkagi natukene, mitte pealt ära, aga natukene paotame, sest et eluiga pikeneb. See 60-ndate rock'n'rolli generatsioon on see, kes meil siin kõige aktiivsemad eakad inimesed on peatselt. Ja no nemad väidavad, et no meie tahame elada ikka seda raevukat elu, mis me nooruses elasime. No natuke võib-olla vaiksemalt, aga miks meie jaoks peab mingi asi ära lõppema? Ega ei peagi lõppema, ega saab elada nii täpselt nagu tundub õige ja kuidas keha kannatab, et kui on pandud põlveprotees, siis ei saa missionäri positsioonis olla, sa pead kohanema. Aga puusaprotees? Siis mingi külje peal, et peab alati leidma mingisugused variandid, eks ju tegelikult ütleme, kui me mõtleme vähkkasvajaid, siis ju need Eestis kõige rohkem on eesnäärme ja rinnavähk naistel, et see puudutab otseselt meie seksuaalsust. Et kuidas sellega kohaneda, kuidas mu minapilt on, kuidas mu tervis on, kuidas ma saan seda ikkagi nauditavalt nagu kogeda, et tegelikult nautimise läheduse jaoks ei pea sirged jalad olema. Absoluutselt. Aga selle mõttega võiksimegi lõpetada. Meie 20 minutit, väga pikk ettekanne teistega võrreldes ongi ammendunud, aga nagu me siin jõudsime järeldusele, sellest teemast tuleb rääkida, nii et tuleme selle teema juurde mingis formaadis kindlasti tagasi. Et ei pea tekkima häbi puna palgele, kui räägime, et ka vanaemal ja vanaisal võib mingisugune suhe olla veel. Aitäh! Mare Pruks, selline vaade siis elu teises pooles toimuvale seksuaalsusele ja seksuaalsuhetele.